Mapaugma ang piling kaakian sa Naga City. Ang naging inspirasyon kang personalize kang Naga City Police Office Station 2 sa pananauninda ning ginatos na padis ning tsinelas kang nakaaging Martes. Sigun kay Police Staff Sergeant Francesca Faeldo, kang nasambit na istasyon, 50 kaakian ang naging benepisyaryo kang sa indang gift giving. Saro sa mga mayor na objeto kang aktibidad, iyo ang mawaraang takot kang kaakian sa kapulisan. Dugang pa niya, mayong bulan na pigpipili ang pagpapaugma. Magpasko man ordinaryong aldaw, dapat nangingibabaw da ang karahayan. Yung mga kabataan din po kasi pag ngayon, usually tinatakot. Yung natatakot na sila sa mga kapulisan. So, ginagawa din po naming way ito na maging malapit sila sa amin. Makita nila na hindi enemy or dapat katakutan yung mga kapulisan na kagaya namin. Kundi friend nila. Gikan ang piling benepisyaryo sa Barangay Concepcion Pequeña. Ginibo ang aktibidad sa multipurpose hall kan Barangay Tinago. Dugang pa ni Faeldo, apwera sa gift giving. Aktibo man sinda sa pagkundusir ng outreach program. Kaya sila po talaga yung pinabalik-balikan ng grupo namin para bigyan ng tulong, bigyan ng mga ganitong klase ng feeding, outreach, or mga used clothing na pwedeng may sa kanila. Nakaraan po, nag-medical service din kami sa kanila. Asigurasyon kan PNP, padago sindang mabilog ni mga programa na makakatabang urog na sa mga nasa laylayan. Magigirumduman kang nakaaging Lunes, binisto bilang outstanding CPO ang Naga City Police Office sa selebrasyon kan 28 Police Community Relations Month na ginibo sa Kampo General Simeon Ola. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal